Kalumpung ki kena red Kids for Christ na blok di Umsning Parish, kalau penlong ya kejeng kenduk lang ars ngilenter, haga kan riu bat kan nyeu terik jemang, haying skul hikai niam, ban ngemer jingmut ban yo jing pensyai halor kapang, lakot ban lakot ban syakri kum ki nongbut jong Jisu Kris, naka gospel jong Markus kalau nong bashpau kadakot katsa. Lasdang haka kan riu terik jemang de kejing hikai kejing batai lingkot lingbag session bebunjan, bala ai do Reverend Padar Kenny nongrum. Balat arspa ngutam ki hebret kenthai bat chinrang kila shimenta kani Kalumpung. Haka kat nyeu terik la ai jing hikai bat jing batai halor kapang, call the kekenhun Saint Faustina Prayer Group na Umsning Parish, haka jingalam usamla Roberts Ingle. Haka por arpaji janmit lapin kut da kemas bakhoy balapin minta da Reverend Padar Pius Shadap. Ki sister bekentup ya ka Reverend Sister Aspilin Karthangmau ba Pius Lynching rang ba balang ka blok di ki samla ki rang ba bi kilong kimi ki lapin shithem ye kini ki kanarit da ka jingi shimenta jong ki ka mas bakhoy. Ki rang ba balang ne ki sautli ki dong jong CMC blok di lembat ki pat riunget ki latut da ka jingriu blay shikani ka mas bakhoy bandwai bat ban aimin sim lang ye kini ki hebrit ba ki nang scam ha ka jinget ba ka jing iet yo Jisu Kris ha ka jing em jong ki. Balik. Ayi mani semakin dan iyo, apa hari dan iyo. Mana apa? Mana? Dan wangian tambah udon sewi bakam kodol bani ayam mana? Jisu haka kebernakian. Yesnya. Terkadang ni dalam lek hang no dalam ni school ru, dalam ni ya kayak mana ni di bang? Lek kada kading pernah. Bisa lek kan ni? Ya tuak ya pada pi ya ne pi ya klet dan kita ne pi ya le dah pina dah pi ya kemat di mana ni di ban le kenal kan ne ma ta po ban ni ya hak mata di mana ni di ban le ya ka taka di prana ma ro Jisu do na po na marba na di ban bai ba Jisu ngadon kam yemi ma kasni Dia udah kena, udah bisa bioma, dia berbeda kena tu usia dia. Jadi si mana, jadi sengap, mah apa bayar kenduk udah bosko, nama udah kena ada bosko mah, dia uang udah bosko, udah bisa bioma. Milik jenis ni mana, udah bisa bioma betul, boleh ju, bukan apa betul. Ya ke ega bau, hadar uya berkana hari mana. So, mesti tak kata. Udah bisa biu udah school, kayak kalau school usah jarak juga, udah basta usah jarak juga. Deh hak awak kesini jayu, kia soal menela dan bawa ikan semua dia soal ya dah. Hak apa jom bisa biu apa school, ya soal ya dah para kena. Deh jayu, Dominic Savio nama rupa kecing hau le penuh boleh omiki sangat.
Jisu. Temanta kasngi Mirake ya kajingkil jong Jisu Shabanay. Mana balai Jisu rakti nare. Ta. Angno dah. Apa neng? Bayi orang kata Jisu. Ta. Teu Jisu wan apa neng ne wan angno. Jadi kan mau aku por Christmas abawan Jisu rumah ibu pa udah ukur belai terbelajar keluar rumah Joseph Maria dan kisahkin mana betul lain kot kiri ustad na lagi wai bayong wai balik wai ba bro lain kot kiri ustad Yawan yuklur Kili na herot adin kila ko betuhan Nang tayo angel ki penbenay ka kubor Balakayo Jisu hangno Kada sen masih tanpa penbenan ko hangno Yes, very good. Kinong up Lamurot Ya lamurot Kimasmat lagi baca itu na Dia fikwa boleh upau tablon gibreu giba smart. Boleh upau gibreu giba jaitu. Sungguh rada boleh fikwa upau boleh tablon giba smart. Ya Jisu achwa kata lagi kau ida stem kimio iri boleh. Neda lawan Jisu lai ime gen boleh. Tapi tarai usadu percaya boleh sebenarnya Jisu. Unam sadu dah. Nomor 1 apa nih? Kamu tuhap naik siya? Teman-teman resmi ikan mau katakan jinglai jung Jisu siya. Nih. Kamu bawan seperti orang kuno, Immanuel kumana iyo? Kumana iyo Immanuel? Mulai udah rengkat kan? Lagi. Dah kita belajar kami dan pasca orang kuno. Ngan yai don baki barabor. Gano bino kun suwet yepi. Wats ngusi, wats ngudiaw. Mana na pre yepi mas ngusi atas ni. Raga kle mas ngusi. Amran marak kle, mana mas ngusi atas ni. Mas ngusi uji suam, wats ngusi baru wats ngau diaw. Nanta ubang kre sisuam. Ngan sanay sebenarnya. Tambahan ngan sawan biang. Nang sawan biang balik ayu Taruan siyaw yung hiro Baro koy No? Galay itong pre Jaka nagupah Beneng sibun Gila ngi jaka Teman tagas ngiw kiw siya beneng Teman dayo kli Mangingi dayo gidkot met Teha baka kiw kakli Kamet kabut lang na Teha kan sabut Teha kimet jungir Gila kamet jung kuris Gira gikti jong kuris, gira gikja jong kuris, gira gikna jong kuris. Kadang hablay sebenarnya. Buat kecil hablay jong sebenarnya. Hablay. Ni hablay sebenarnya. Kemaru Jisu mana benang? Ni hapkiu sa benang. Ya lalai siapa Israel sipun sin. Hang tahalong oleh patol gospel dan way yang mana barit. Hang yang mana dan kekejat dan mau bahaya ingai go Jisu yo nanta kiu sebenarnya hangpor ba kiu Jisu sebenarnya dan em gibril gibeyoi dan em rakti gibong don rakti gibong em ta kibadan mana badan por ba kiu Jisu sebenarnya layak tu gospel kita lah pulih gospel lah klet ne sampai skor ha mana badan ki apostol kisenran jomu Jisu kisenran jom Jisu gio ibu Jisu gio sebenarnya dia por ba wan sekeperteru dan kiba yoi aku por ba kio sebenarnya ru dan kiba yoi dia kamu ba kata ke kio jom Jisu kade ke basisya dan tidak kejaka bu kio dan nang ta por ba kio dan kiba yoi nang ta wong kuno Yan ang minaw kung sweldo kita. Tambah hukum.
Ongki lecha setelah terpakai, ialah ke kubur bangha, agar tempa berkuat manusia berkuat, kan baptis yaki. Jadi baru kit surprise hilong kisaki, saki kemud hab ialam kejing sisa. Kabar ini ialam kejing sisa, pada maaf, pada rahmat kalian. Itu kita hikai kita bantu so kia saki uji sunnah. Mana ba kadang-kadang berjalan minggu beri tu so praktik. Kan nanti berapa berjalan tu so sini setai. Tahu non berapa berapa. Kabalang selesai, upu beliau berkhatsau ki bishop, father bat ki sister, bat baru ki reunion ki basyara ya ki pad reumet, bandon barabor hapring kamet kabakot bakya, bat banlat na ki jisniu kane kapertai. Ni kerpa demi ketrai. Bapang ki badon hakasnong jungi, bat hakablog jungi, babaro ki ba hakapertai bakindon. Kamet kabokot kabakya bada kajing sumar uble traikenrat kinyo kajing tian musim ni kerpade ni putra sebentar kasing kit kokais bakandan berabor ya kamet kabokot bakya bakin nang he nasan bakajing im subru sublai bakin nang la ban nang yai penpriang ya ka jing pen jisai Jongka gospel sekiwe pagi kepat demi kutrai. Kami sim balaklan no jongi. Dominik jala padia baro kini sim balaklan no nangane kapercay. Kepat demi kutrai. Nakamenta linong lek bahajungi. Iba hirang ba balang. Bad ya ki blok berakawai ki father sister. Kisah ngeramba bala syed ya kabam ikam Clarius marnar bala ayah kaca kasyed bam ikam Isabella marbanyang bala penkhe ya kabam nagmenta sadar nagmenta ilokbi bala penkhe ya kabam ikam bidades nangdri bala donation yang ida kajing keloj musim ikam ay dalil serna bala donation nagajing keloj musim Iba Agustin ng Klau bala Yara penkud buat penbiang ya kalaj Kiseng samla bala Yara habun kiliang Tau trai kajing sup Unthe karhai ha kajing injuki Hi karpadun ketrai Masuknya lain. Kedua yang membetai kita kepang bustom. Bagi dia itu juga kecing kiatat tilan nombri, baskal stone nombri. Rosemary Khardu Sabu Blame I ki kecing kia ni karpa de me kotrai ipan gine baro do pres utrai chu amro mokhoi kotrai kuthmei jogo jing khoi ba namar katangi karpa de me to pan khoi tung katangi gine tua ji da ba phai musim khoi tung kum jer halo ki bagi dokter long ini Kamay Islam jo putrai jini Jesus Christ. Hagapor ladino ayu gaman sumhal tiang ji shais to shimi ku berakalai no me batia balare sindragong. Toshim batobam nagani paro. Namar kane kalong kamet juna ya gaban IT na kabanta jo.
Gimane Yame Jisu Agajor kom na may abang la shimiga kuri madayo biang la like sunrano to shem bato di na gane ti baro namar gane glo kuri juga snam juga jung jutang musmal ko ya kaman penne na kamata jung ti lagda ibo bon gon ma bitipo to le gane ban kan ma nga gimane be jisu ko kulagawan gimane yame Yang di kamen besnan jung kanyara bengi wei tu wei pandio benta kata ka habeng ka bamla pengkre nak benta ba grace try jung try don rengka tati try berkor berukon mesti bakoi ka ku gerdo iki amin esok kamas kalawan Yesus ya